Ателехәаԥшразы ихадоу аекран аҿы иубо асахьа ауп, ахәаԥшҩы иадыԥхьаларазы уи ахаҭабзиара ҳаракызароуп, есааира аҿыцрақәа алагалалатәуп. Есуаха ателехәаԥшцәа ззыԥшу ажәабжьқәа рыстудиа даҽа хаҿрак аанахәеит. Ус еиԥш аԥсахрақәа ралагалара ателехәаԥшра анапхгара ргәы иҭеижьҭеи акрааҵуан, иахьа аԥсуа телехәаԥшра ахатә харџьала астудиа ҿыц аҟаҵара алыршахеит. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡан аԥсуа телехәаԥшра атехникатә ҟәша аусзуҩцәа ҩнапыкла астудиа аиҿкааразы аус руан. Араҟа икыдҵахоит аҭӡытә екран. Адиктор дзаԥхьо атексти аекран аҿы ицәырҵуа асахьақәеи еиқәшәо иҟалоит. Уи даара акраҵанакуеит, лҳәоит аинформациатәи ауаажәларра аполитикатәи рдирекциа аиҳабы Дениза Гергиаԥҳа. Аиаша азыҳәан, астудиа ҿыц аҟалара даара ҳазыԥшын, даара ҳаигәырӷьоит, избанзар, егьырҭ аканалқәа рҿы ушьҭа акрааҵуеит абри авидеоҭӡы ҳәа ҳзышьҭоу ирымоуижьҭеи. Иара бзиарас иалоу убриоуп, амҩаԥгаҩ лышьҭахь акадрқәа цоит, убарҭ акадрқәа иҟалаз ахҭысқәа ургәылагылоушәа убыс иҟоуп асахьа. Ари нас ҳаамҭа иақәшәо технологиоуп. Абри анкьа аплазма ҳәа ҳзышьҭаз акәын иҳамаз, бжеиҳан абарҭ ианасуаз ахәаԥшцәа ус ҳарҳәон, абри ателевизор аҿы ателевизор заҳшәырбои ҳәа. Нас уи ус иҟан, ус иҳаман, ушьҭа абри убраҟа иҟоу асахьа аекран ду аҿы иубалоит. Уаҟа изыманшәалоу еиҳаракгьы абри адокументқәа зны-зынла ҳанрыхцәажәо, адокументқәа убарҭаӡамызт, ушьҭа убри амҩаԥгаҩ данахцәажәо, лышьҭахьгьы адокумент ахәаԥшҩы даԥхьартә аҭагылазаашьа иоуеит. Иахьа шьаҿак ҟаҵоуп, ԥхьаҟа ицо аамҭа ҳақәшәаларц агәҭакқәа рацәоуп. Иаҳҳәап, ахҭыс ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҟынтә ишиашоу ицо аефир ала ажурналистцәеи астудиеи реимадаразы атехникала реиқәыршәара. Иҵегь гәазыҳәарас иҳамоу, амҩаԥгаҩи ахҭыс ахьыҟалои рҽеимаданы ишиашоу ицо аефирқәа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Иахьа уажәраанӡа нас уи зны-зынла ҳанҭыҵлогьы ыҟоуп, аха атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳанзымҭыҵуагьы ыҟоуп. Абригьы аԥсуа телехәаԥшра анапхгара абзоурала абригьы алыршахап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, адырраҭарақәа амчыбжь асабшала ари астудиа аҟынтәи ишҭыҵло, жәаҳәарада уи асахьа ахаҭабзиара анҵамҭа ианымԥшырц залшом. Аԥсуа телехәаԥшра арежиссиор хада Давид Аҩӡба иҳәоит, астудиа ианалагоз ишәаны изаны ишазнеиз, аганқәа зегьы шазгәарҭаз, уи иаҵоу акәамаҵамақәа шырацәоу, акы аныбжьажьу ишхьысҳау аус. Первоначально рассматривалось два варианта. Есть современные такие, ну, уже не современные варианты, просто из плазменных панелей 16 на 9, но там бы возникала полоса на месте стыка. И мы взвесили все за и против, и цена, и перспективность, и было принято решение. Вадим Бигвава очень детальную работу провёл, и было принято решение устанавливать именно бесшовные панели. Более того, в процессе поиска нужных технических параметров была привезена из Краснодара демо-панель с мониторами разного зерна. Это нам нужно было для того, чтобы наши камеры, когда мы будем снимать наших дикторов, за спиной наших дикторов не возникала мозаичность, пикселизация. Теперь у нас бесшовная панель, имеет достаточно большую площадь, и размеры нашей студии хоть и не очень большие, но на общем плане всё это будет выглядеть очень презентабельно и современно. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп астудиақәа хԥа, дара зегьы ҿыц аҟаҵара рҭахуп. 10 шықәса инарзынаԥшуеит аиҭакрақәа аларымгалеижьҭеи. Ателехәаԥшра анапхгара ирҳәоит, аԥхьаҟа аиҳабыра рыцхыраарала иаанхаз ҩ-студиакгьы рыҟаҵара ргәы ишҭоу. Иахьазы ари раԥхьатәи шьаҿоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.